sesuai perjanjian saya tadi, saya akan kembali jam 11 untuk melakukan latihan batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Ibu boleh silakan duduk dulu, Bu. Ibu, saya akan contohkan terlebih dahulu untuk melakukan latihan batuk efektif. Pertama, Ibu letakkan kedua tangan Ibu di atas perut, kemudian tarik nafas lewat hidung, lalu tahan 2-3 detik. Oke. Kemudian batukan lewat mulut. Oke, Bu. Ibu bisa melihat ke saya dulu, Bu. Caranya gini, saya ulangi lagi, letakkan kedua tangan di atas perut, tarik nafas, lalu batukan seperti ini. Baik, Sus. Ibu bisa mengulangi seperti yang tadi saya contohkan? Bisa, Bu, Sus. Tarik nafas. Sekali lagi, Bu. Ibu boleh minum air hangat dulu supaya lendirnya bisa cair. Kita ulangi lagi 1 kali ya, Ibu. Ibu bisa minum air hangat dulu, Bu. Bisa ulangi seperti tadi, Bu. Tarik nafas. Tarik mulut. Baik, Ibu, bisa diulangi sebanyak 3 kali ya, Bu. Ibu kalau misalnya udah lakukan 3 kali, Ibu minum lagi air hangat supaya tidak terlalu nyeri lehernya. Ketika melakukan latihan batuk efektif supaya lebih rileks tenggorokannya dan lendirnya juga supaya bisa cair dan bisa keluar. Baik, Ibu, latihan batuk efektifnya sudah selesai. Terima kasih sudah bekerja sama dengan baik. Apakah ada yang mau ditanyakan, Bu? Tidak. Baik, kalau tidak ada, nanti saya akan kembali lagi untuk memberikan obat pengencer dahak agar Ibu lebih nyaman. Iya, Sus. Terima kasih, Bu. Iya.